te tuatu lima o le whatalofa ma le whawheirai. Paia ma le malu. O Samoa umwhai o na fisotai mai ala i le nei sauninga ma le tapua inga. Whatalofa atu i lau whainga ruenga paia le tua. Tupu mai o le atunu. Ia e maise o tupulanga mai lato uma. O lo ofia e awai le sauninga. A le si ufonga le tai a fou. Malana e ka le sia. E ala i whainga e pei on tatou maua. I nei on a po. Mua taua o le virtual worship. Po tapua inga e ala i lunga o le teknolosi. Mele batuai le lima le whawhirai. Ma le whatalofa. Whāturo watu lo tau paia ma lo tau mamalu. A o le a tātou a matalore nei sauninga e pei ona masani ai. O le tapua inga le suafa malu o le tua tau taspaia. Le tama le alo ma le angang sa. I o tau pepese ma le leo tele i le tua lo tātou malosi. I o tau alalanga i le tua o Iakopo. I o tau viatu i le li. Awai le lei o ia. Awai whaava vaulava alo na alofa. O le a tātou vi ia le tua e lona vi inga. Se lau se fulu ma le lua. O le tātou whaitau a mata mai salamo le wha. Whai upo tolu tasi. Ma le vaenga mua mua o le whai upo e tolu suma lima.
Salama salamu alfa tolu suma tasi vai upu. Angata mai le tolu suma lima ilona vaenga mua. Fa fonga maia. Ia to maule mamalu ale li e fa vavau. E fia le li ana mea na fai. Sila mai o ia i le laulangi. Ona nga tete ai lea. E papai atu o ia i maunga. Ona pupusa ai lea. O te pese i le li ilo nei o langa. O te fai pesenga ilo o tua a o wola. E malie lo mafau ia te ia. O te fia lava u i le li. Lo anga ngai. Ia e wha manu atu i le li. Ia o tō vivi atu i le li. Amene. Tātou whaitasi le talo le ngang pa ia. O le atua whetalai. Ma le nganga whawavau. O lo mātou tamā, ma le papa o lo mātou o le tanga. Lilingi mai a lo nganga, le tuai, ma whawho wina lau fua. A whio mai ma mafutaina lau whanau whatuatua. Ina ia mātou wilo ai lo mamalu ma lo mataftia. Fua mai lo maria ma lo amia tonu. Ina ia tupu ai wabenga. E awala mai lo walofa tunoa. Ia papa seina i mātou uma i le mana lofa o lo nganga. Ina ia mātou i loa ai o na ofo i na atu lo vi inga. Matau nu atu i lo mata mo fie e whaababau. I lo na suafa Jesu ke riso mātou talo atu ai. Amen. Nā tātou toi pese i le pese lua salau fast fulu malfitu. Lua salau fast fulu malfitu le pese tātou te pese ai.
whaitawina ma le whongaina wa whionga pa ia le tua. Ua maua mai lea le whegeng fau ngā ruenga e lua, whai upu mua e whangata mairi sifuru ma le tolu. O le ngangana Ingirisi o la whengai lea ma le sunga ia Jimmy Candle, ia mai le stete o Ohio i le Iowa Willoughby. O le ngangana Samoa o le whengai lea ma le Te Akonu Tina, ia Talapeli, ia mai le stete o Oklahoma. O a whiong pa ia le tātou utua. O le aso Pentecost. Sai ai umalawa i lātou le mea i tasi, ma le lotonga tasi. Na whaafo sei mai e leo le tālili mai le langi, pe se i o le matangi uaangi te le mai. O tumu ai le whale sano no foai. O i lofo i lātou o lau whaiba pe se i o le afi, o baiba ina wano no fo i o lātou lunga taito tasi. Whatutumu ina fo i lātou umai le nganga pa ia. Wa fuai on stau tala ina ngana ese. Pe on fo ina mai e lea nganga o le ngana ia te ilato. Sano no fo Yerusalema tangata iutaia o e wa matata o tua mai nu umo lalo langi. O la ngona fo ile neita alili. On whapotipota mai e leo le moto tangata. O fe meme ai. O taitasi mpalongo atu. Ia te ilato. O tautala mai lana labanga ngana. O se ngia umo lato mauli, ma walato wofo ai, fai mai, pauta, ile o kalilai e lato umo e o tau tala mai nei. Fapefe foi ona la ntatou taitasi, whalungo atu ilana lavanga ngana na tupu mai. O patia, ma metai, ma e lama. Mai lato e no nofo me Mesopotamia, ma Utaia, ma Kapatkotia, Pono Maasia, o Ferukia, Bafulia, o Aikupito mani vaenga o Lipua, matua oyo kurene, o ea mo fo imo maroma, o Utaia mae o liulotu Utaia. Ke reta ma alapi, o la tau whanongo atu ia te i la tau, lo tau tala mai a te i tātou lavanga ngana i vavenga o le atua. O se ngio la tau mauli uma, ma fe meme a i lātou, o whetau tala ai, se ale wingo le nei mea, pe tai o isi, o tau wemu i lātou, o whapeane, o nāne tangata i le wana fōsua malie. E whamanuia mai le atu e whaitau ina o lana a whiong pa ia, tu mau e te pelbi inga ia te ia e whaabau lava. Amen. Acts 2, verse 1 through 13, the coming of the Holy Spirit. When the day of Pentecost had come, they were all together in one place. And suddenly, from the heaven, there came a sound like the rush of a violent wind, and it filled the entire house where they were sitting. Divided tongues as of fire appeared among them, and a tongue rested on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other languages, as the Spirit gave them the ability. Now there were devout Jews in every nation under heaven living in Jerusalem. And at this sound of the crowd gathered and was bewildered, because each one heard them speaking in the native language of each. Amazed and astonished, they asked, "Are not all these who are speaking Galileans? And how is it that we hear each of us in our own native language? Parthians, Medes, Elamites, and residents of Mesopotamia, Judea, and Cappadocia, Pontus, and Asia, Phrygia and Pamphylia, Egypt, and parts of Libya belonging to the Cyrene, and visitors from Rome, both Jews and proselytes, Cretans and Arabs, in our own languages we hear them speaking about God's deeds of power." All were amazed and perplexed, saying to one another, "What does this mean?" But others sneered and said, "They are filled with new wine." Ole folafolaina o tau tinaonga al whatuatuanga la apostolo, the Apostolic Creed,
Ia whapea tau tinonga whatuatuanga whare UCC, Affirmation of Faith in a Form of Doxality of the United Church of Christ. Tātou whaitau whatasi. Ua o whatuatua I le atua le tama. O le e ona le marosi umalawa. O le na whaia le langi ma le lalulangi. O whatuatua fōi a Yesu Keriso lo na alo e toa tasi o le tātou wari. O le na whanau e le ngā paia. Na whanau mai a Maria e taupo. O le na pōpō ngātia e le pule a Pontio Pilato. Sa whasata roina, sa mariu, sa tanumia. No ifo I se oli. O le astolu na toi tu mai aina I e woti. Na whiwa e le langi. O lo wanofo ia I le tūtau o le atua le tama. O le ona le malosi umalawa. O le ato e whio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai e woti. Ua whatua tua I le nganga paia. Ua whatua tua I le kāresia paia e au whiainu uma. I le manamafutanga o le au paia. Ma le whamanga roina o masala. Ma le toe ola mai o le tino o le tangata uti. I le mareola e whaavavau. Amen. The UCC Affirmation of Faith in the English language. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. We call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will. Declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us to your church to accept the gospel and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the power of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. O la tātou toi pese I le pese o saunia, se lau valu sifuru.
o le tātou titalo, o le awhenga ile ma le whionga i te li te akono, i a whaoso ainu. La tātou utumatalo. Lo mātou tamā o le langa, ia pa ia lo suafa. Yo o mai lo malo, ia whaia pēr lo lawa whinangalo i lau langi pei na whaia li langi. O mātou o atu i luma o lau whio i le nei tu la, mātou te vi ia ma whaane ne e ina le mātang o fie ma le mātana whana o lau whio. O na ua mātou maua mai fo i le nei aso, whaupopo i aso lo mātou o langa. O vai atu le vai aso sa whea ngai ngā luenga. Iu te tau ave o le ola nei o lo mātou i ai. Eo ia ina le o tofu sia lau whanau o na ua mātou vava ai ai o na le tele o le loi mata malini mai whanole. Ia ai mātou te whaafitai lau o fio. O na o mātou o langa i le aso ma le aso. Mātou whaafitai lau o fio i whamanu ianga e se efe. E ala i sosia ma ka mao aina. Mātou whaafitai le mawhanawhana ma le fia o lo maua pe le tele o taimi. Eo ia ina maua i mātou i whaale tonu le tele o taimi o lo mātou o. Ia e mātou te taritonu e le mawhai o na e tu lafuai i o mātou tangata. Mātou te talo ai le neitu lai i ia lau a fio. Mātou te talo whaafitai i mafutanga ese o lo o mātou maua pea i le aso ma le aso. Wō mai māsani, ai le ngata i lea mātou fiso ta inga ma o mātou a inga i vāvā mamau. I o lo o maua pea tala fia, mātou vi ia oe no mātou tamā. Mātou whaafitai, o na o le malosi, whaasorotoro mai pea i le aso ma le aso. Mātou whaafitai i mawhautonga le lei. O maua i pea i mātou le toa kui le mua lau fio. Mātou whaafitai so kia mai tamau a inga. Le uma lo mātou whaafitai le anga le leo lau fio. Le lava fo i upu mātou te wha upu ina i le mātang o fie ma le alofa lau fio i o mātou o langa. Siri o na mātou whaafitai o no Iesu o le na saunia le tau langa tō miola. Whaamangalo ina o mātou wangsala. Whaafitai tene lo mātou tua. Le nei tu la mātou te talo i lau fio, mātou te le tau lau ina atu o e sila fia e oeno mātou tamā. Te le o mātou whaali tonu, te le o mātou se te, i le aso ma le aso. O whetoso a ina i mātou i whaatou sina o le ola nei. O tele o taimi o mātou pā ua tuai i whaali tonu. Telefo o taimi o le sao a mātou whaatunga i whai. O whaamaualunga po ina ngana mātou te tautala ai. O mātou ai maulalo fo i nisi o mātou uso.